Pagi Bu, perkenalkan saya perawat Nadi Anggraini yang bertugas pada pagi hari ini di ruang Seruni. Boleh tahu dengan Ibu siapa ya? Oh baik. Tanggal lahir itu berapa? 1 Januari. Oh betul, dari SMP tadi. Baik, di sini saya akan menjelaskan tentang tindakan yang efektif. Tindakan tersebut bertujuan agar menggunakan bahan pernapasan ibu dan pernapasan ibu berjalan dengan lancar. Tindakan tersebut akan memakan waktu sekitar 3 menit ya Bu. Bersedia? Ya, maaf ya Bu. Tangan sebelah kiri itu di dada. Menghirup nafas dan keluarkan tersebut secara perlahan. Tahan ya. Tindakannya sudah selesai, nanti kembali lagi 2-3 kali dan lihat warna perubahan dahannya ya Bu. Bu silakan tidur lagi. Bu saya pamit dulu, kalau Ibu mau tugas saya, panggil saya dengan nomor stasiun. Terima kasih Bu. Iya sama-sama.